Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сизга Аллахтан иминлик хам баракат, хаманын көркем саламы болсун. Ярдам хайрия фондының ишчанлигинде яңа тармак барлыкка килди. Бир баш ауылында балалар пансионаты уюшты һәм эшли башлады. Аның расмий ачылышы ноябрь айында булды. Видеожурналыбызның бүгінгі чыгарылышында біз сізне шушы пансионатның тормышы белән таныштырырбыз һәм башка мөһим яңалыкларны күрсәтербез. Сіз дұслар мүйінде? Да, бүтіне бәрсенде. Дұслар шоп кетек. Барығызда бір сыныфта оқисыз мәлі? 7-ші класа көбірек. Біз көбірлері 5-тен олып, 8-ші класқа қадар. Балалар яши тұрған бұ ұрынны ял білен теңілерге мүмкіндір. Күлмәкләр юылған, ризықлар қойнар, дәрісләрін әзірлерге ұстазлар бар, бұш вақытны өткәру де жайлаштырылған. Міне балалар, міне мұнда яшейлер, міне шушы бөлмелерді. Алты бала яши екен? Алты бала яши. Мында да алты бала яши. Кіріп қорсақ ярым? Була, була. Бүтін мүмкіндік бар оларға. Хар бірсіне ойрым бұрышқа, бір тумбышқа, бір кроват. Әлі ол костюмларға, шундай киімлерге ғына шкафлары. Оны әлі тауын бір шкаф бар тегінде гардероб ойрым әлі. Шуңа бүтін мүмкіндік бар. Хава бүтінісіне жете, жилдетәбіз, жуабыз, шистартабыз. Мында бүтін вентиляциялар ішілі, хава гүл олышынып тұра, шип шиста бек әйбәт мында. Бірсі де зорланмай, каникул уақытында бірсі де қойтабыз деп тұрмайлар. Біздің ауыл шын татар ауылы, мүсілманлар яши деп әйтәбіз. Енді хам әтиянилерінің тілекләрі шундай болды. Балаларны татарша мұхитте тәрбиелеу, татар тілінде дәрісләр алу. Біздің енді райондағын татар районы боларақ енді мектеплерде татар тілінде білім алып барыла, бүтін фәннерде татар тілінде оқытыла. Балташ районындағы Бірбаш ауылында пансионат малайлар үшін ғана ұйыштырылған. Хәзер бірде яшаушы 13 баланың көбісі ішлі ғайледен. Менің мында ұнағым оқи. Оналар шунда кетірділер, мында келгеніне сүйініп туя алмайм. Опалары бек әйбет, обайлары бек әйбет, тырышып құрсыннан. Құдай тағала ердемінен тошламасын бірсінде. Башларға, башларына балаларға зерек зіқін берсін, біздің бекке қызылық кетірмесіндер. Оның рахметі яусын ұйыштырған кішілерге, оқытушыларына, тәрбиешілеріне, балалар қар вақыт контролда, олар қар вақыт нәрсе біленді шығырленілер, вақытларын бұш өткермейлер, шыма күре біз шартпыз, сен сау бұсынлар. Қатырлар яқшы вақытында бұшқа өткермесіндер дейі, Құран білен. Қазір бейт ату мәктептен қойталар, компьютер, телефон білен көп отырға тілейлер. Шыңа оңды вақытын исраф етмесіндер, керекліге тұтсынлар дейді. Шыңды ниет білен шығардық енді, еді. Ауырра, конечно, қойрылып тұру, но, әлхамдулиллах, сүйініп тұрауыз бар. Күн сайын мүмкіндік бар сөйлесіп тұруға, хәл бірішерге мұнда да өзіміз көріп тұрауыз, енді шарттарда яшегендері. Пансионат янындағына ауылының заманша спорт мәйданшығы. Балалар анда туп тибәргә ярата. Юлны шыққаш мәсжид, малайлар анда намазға йөри, Құрәннән дәрес ала. Бірбаш пансионатында тағын бір мөһим тәрбие алымына таяналар. Ул мұхит. Пансионаттағы түгіл, ә пансионаттағы балалар бола тұрған ауыл, аның халқы, мәсжид, мұнда намазға келе тұрған бабайлар. Бұлар қолға тұтып болмай тұрған, әмма тәрбиеге нық йығынты ясай тұрған мисалдар. Біз мұнда мектептен қайтқаштан спортпен шұғылданамыз, футбол ойнаймыз. А телевизор қарайсыз мысың, компьютерде ойнайсыз ма? Компьютерде біз еш қазірлейміз, әгер бұш уақыт болғанда телевизор көрсетеді. Бек ауыр түгіл мүсін? Йоқ, олай. Ауыр деп түгіл, тұрышмау. Тұрышмасаң, ауыр болайын дәйбет? Әй. Пансионат орнашқан Бірбаш республиканың баш қазыйы Жәлел Хазрет Фазлыевның туған ауылы, һәм ол өзі дә мұнда яши.
Әлеге тәрбия ұйышмасының нәқ мұна қазы тұрышлығы білен ұйыштырылуын да яшіріп тұрасы йоқ. Әлі Ирак 1988 йылда дини яшау рәуішінің яңаруына инде үмітлер сүнгәш, болашақ қазы балаларға дин дәрісләрі бере башлаған. Ауылында мәшет түзілішін жетәкләген. Кайбіреулерінің дин бітті, мәшетке юриші болмас деген шикле фикірлерінен соң 26 йыл вақыт узған. Хәм хәзір Балташ районындағына да 44 мәшет бар. Хамалар ихтияжлықтан түзетілген. Көпмегене қабалансаң да, теге таң өз вақыттанын алда атмай, бетенде бітті нәрсе Аллахы Тағаладан вақыт жеткеш бола. Аллахы Тағаладан вақыт жеткендер енді. Андай хиял бар е, яңа мәктеп болғаш, мына бұл башлангыш мәктеп. Біз аны 9-шыда оқыған вақытта түзілді енді ол. Біз анда кирпіш беріп тұрдық. Ол міне ауыл ортасында шондай емерік бина болып тұруы матур түгіл енді. Шәһәр жерінде басқандан кейін е нәрсе ясар я ауылда бит енді андай ихтияж да жоқ. Міне шушы әлекеге мәктеп екен балалар тәрбиесінде пайдаланып болмас ма деген ниет бар енді. Пансионатның тантаналы ашылышы ноябрь айында узды. Рәсми тантанаға қадар келген қонақлар пансионаттағы яшау шартлары белән танышты. Аларның көбісі бұл бинаның элек нинди хәлдә болғанлығын білә болып шықты. Яңартуға үзләре үк үлеш керткән эшмәкәрләр дә моның мөмкин болғанлығына ғәҗәпләнде. Ярдәм хәйрия фонды меценатлары ярдәме белән бина яшау өчен уңайлы, заманча йортқа әверелдерелгән. Мында залда отыручыларның көп, бик күпләрнең мында эшләре керде. Сезгә күп рәхмәтләр булсын. Инде Аллаһка күндәгән мында тапкыр кайтарсын сезләргә. Бер баштагы пансионатны Ярдәм хәйрия фонды кайгырта. Ачылыш көнне фонд советы рәисе Ярдәм мәчете имам хатыбы Илдар хәзрәт Баязитов меценатларга рәхмәт хатларын тапшырды. Балалар пансионатын булдыруға өлеш кертүшеләр белән ауыл сәхнәсе тулды. Күргәнегез шаларның барысы да диярлек яшьләр. Мәсәлән, Җәлил хәзрәтнең беренче сүзеннән үк ярдәмгә килгән Лина Рахмәтов дусларына мөрәҗәгать иткән. Һәм алар һич икеләнмичә бу изге эшкә кушылган. Аларның бу адымы бердәмлекнең чагылышы һәм авылны, милләтебезнең рухи киләчәген кайгыртуы түгелме? Бірбаш соңғы елларда нық өзгерген. Ол республика көлеміндегі шаралар білен таныла. Берде яңа мәкте, балалар, бақшасы, юллар түзілі. Жерлі халық хүкімет қайғыртқанынағына риза болып ятмай, өзі де ауылының тулы қанлы яшайышына өліш кірді. Шишмелер қарау традицияға кірген. Бірбаш сәрдеген халқы бүтін өсі өз күшлері білен, өзләрі әрәтләп, қарап, мен әшінде шишмелеріні үшлейлер, қам бұлдырып қорайлар. Неше олар сізді? Бік көп сана бітіре тұрған түгіл шишмелер. Мен әшуші сәрдеген ауылында ғана олар 5-ау ма 6-ау. Бүтін үсі мен әшуінде ереуіште. Бұрбашта өзі бізді де бік көп. Бүтін үсі шип шиста. Шешеклер, гүллер бүтін үсі өсі үшіліп тұр. Су бік тәмді. Юмшақ шишме суын дин дәрісләрі мұғалімі де татып қыраған. Пансионат ашылыр алдынан балаларға мәшетте дәріс берешек мұғалімні ұзақ ізләгенлер. Директор сүзләренчә, нәкъ менә авыл мөхите яш устазны бер башта алып калырга ярдәм иткән. Бүтән бер башка кызыгып, ничек халык яши, бүтән нәрсәне кызыгып, менә ул да мин дә шундый тормышта яшисе килә дип монда кайтты. Аллаһка шөкер. Бәлки әле гомерлеккә калыр әй бит. Калыр ала берсә, бетте инде балаларны мәктәпкә тапшырды, детсадка бирде, үзе хәрәкәт төпләнеп, монда эшли башлады, бетте. Китү юк безнеке, үзе безнеке инде. Хәзрәт. Пансионатта яшәүче балалар ислам нигезләренә төшенергә, Коръән ятларга мәчеткә керә. Милли һәм дини мөхит аларны тәрбияләүнең төп юнәлеше. Мөгаллимнәре Султан хәзрәт Сөләйманов югарыда телгә алган шәһәрдән авылга күченеп кайткан устаз. Без өмид итәбез, но эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк, болай гына түгел, эшләмәсәң дигән нәтиҗәсе булмас. Шуның өчен без дә килдек. Хезмәт итәргә, өйрәтергә, аңлатырга. Инде иң беренчедән инде ул әдәп, әхлак. Алар төрле яклардан килгән, инде безнең Татарстаннан килгәннәр, балалар. Өмет бар. Өмет бар, ләкин эшләргә кирәк. Укытырга, аңлатырга. Бит инде ул балалар төшенергә,
вақыт керек. Мында оларға да сабырлық керек, бізге да сабырлық керек. Султан Хазрат ғайласы білен көшініп қайтқан. Үш қызының бірсі мәктәп яшінде. Башқа пансионат егітләрі көбі көк бір баш орта мәктәбінде оқи. Хатының Жәлел Хазрат бізнің көз алдында мәшетке балаларға сабақ берерге шақырды. Әлбәттә Хазратның ғайласын Ердәм Хайрия фонды оңайлы йорт белән тәэмин иткән. Әйе, бөтен мөмкинчелек тудырылған шәһәрдә кебек. Шәһәрдә кебек. Жылы, суы да бар, қайнар, гараж да бар, башқалар да бар. Бөтен мөмкинлек бар, тұрыр үшін, яшәр үшін, балалар үстерер үшін, инде оқытар үшін. Миңа ашады, шул ауылда бик ашый, халығы да, кішілері де біз аралашабыз. Көп кішілер бетінде шәһәрдән ауылға көшергә ризалыкларын бирмиләр. Һәм дә инде менә бу теге интервью өчен генә түгел. Әлбәттә, ул күңелдән шәһәрдә менә ауылға килгәч тә монда икән, халык та бар икән дип торасың. Монда да халык яши, кешеләр бар. Шул кешеләр. Алар күп түгел, ләкин алар белән дә эшләргә кирәк. Кендек каны тамган туган җиребез, сөйләшкән туган телебез. Туған мәдәниетібізді негізленген дініміз өзімізге қадірлі. Оның келешегі біздің үшін керек. Бір баштағы балалар пансионаты ішлей башлауы кімнің нәрсе үшін қойғыруын ашық көрсете бит. Пансионатны ішләту Ердәм Хайрия фонды ішенлігінің бір тармағы. Әмі ол да меценатлар болышлығы білен яши. Әлігі ғойет әхәмиетлі ішке тоқтамасын десек, қушылырға бір қойшанда сұң түгіл. Мадди ярдәм күрсәтү мөмкинлекләре турында Казандагы ярдәм мәчетеннән белешергә мөмкин. Ярдәм фондының чатырында кул эшләнмәләре күргәзмәсе узды. Анда физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр үзләренең иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Алдан ук фаразланганча, бу эшләнмәләр бик тормышчан, якты төсләрдә һәм күтәренке кәйф бүләк итә торган иде. Безнең тирәдәге дөнья дип исемләнгән әлеге чара барышында иң яхшы кул эшенә ярыш та оештырылды. Катнашучылар исә шәхсән үзләре исеменнән түгел, ә берләшеп теге яки бу оешманы тәкъдим итте. Нәтиҗәдә ярышта 8 команда катнашты һәм араларының иң яхшысы дип Юдина бистәсе инвалидлар оешмасы табылды. Чараның ахырында күргәзмә ярминкәгә дә әверелде һәм теләгән һәркем физик мөмкинлекләре чикләнгән шәһәрдәшләребезнең эшләрен ирекле бәядән сатып алды. Ярдәм фондының уҡыту тернәкләндереү үзәгендә күрмәүчеләр һәм ношар күрүчеләр өчен ойыштырылған чираттағы бер айлық курс төгәлләнде. Иң яхшы уҡыучыларны фондның маҡтау грамоталары белән сау-булашу чарасында бүләкләделәр. Уҡыту тернәкләндереү үзәге жетәкшесе Мәликә ханым Ғилметдинова әлеге курсларны узыучыларға ғилемгә ынтылышлары, чараларда актив ҡатнашҡандары һәм тирә-йүнгә уңай ҡарашта булғандары өчен рәхмәт әйтте. Тернәкләндереү дәресләрен узыучылар исә үзәк хезмәткәрләренең иғтибарлы һәм сизгер булуын юғары бәйәләгән. Алда көннәрдә дә үсеш телим, бәрәкәт телим, уңышлар сезгә, зур рәхмәт. Уҡыту тернәкләндереү үзәгендә бер ай дәвам иткән курс барышында Россиянең төрле төбәкләреннән килгән төрле милләт, хәтта төрле дин вәкилләре Луи Брайль шрифты буенча уку һәм язу техникасына төшенде. Мөселман мәдәнияте белән танышты, юрист һәм психолог киңәшләрен алды, массаж ясатты, Казанның театр һәм музейларына барды. Ипподромда исә аларга нәселле чабышкы атларны тотып карарга, сыйпарга рөхсәт иттеләр. Это лошадь арабская чистокровная. Ярдәм фондының уҡыту тернәкләндереү үзәгендә күрмәүчеләр һәм ношар күрүчеләр өчен ойыштырылған бер айлы курс Россия Федерациясы Президенты гранты һәм Хайрия фонды хисабына ойыштырылды. Мин белмәдем ничек дөрес итеп тәһарәт алмага, намазга ничек дөрес басмага, нимәрсәләре ярый, нимәрсәләре ярамый. Ну, иң күбе арабски өйрәнүе бик шәп оқшады. Күңелле Ильяс хазрәт бик шәп әйбәт өйрәтә, рәхмәт аңа зур итеп. Без бе тагын да бер айга гына түгел, бер елга да, ике елга да калырбыз. Укымага. Ярдәм фонды үзәгенә курсларга килүчеләр спорт уеннарында да актив катнашты. Мәсәлән, Казанның суқырлар җәмгыяте вәкилләре белән җитезлектә, осталыкта ярышты, егәрлектә көч сынашты. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә мондый чаралар кәйф күтәренкелеге бүләк итеп кенә калмый, ә сәламәтлегенә дә уңай йогынты ясый. Давай, быстрее! Быстрее!
Оқтаяқ ойлығы түгелләні оңайыннан Ердем фонды, тірнекләндіру өзәгінде курс ұзушы хәм бүтін Россия көрмөшілер ұйышмасының Татарстан бөлігі ағзалары барлығы 150 көрмөші хәм ношар көрушу үшін хайрия ашы ұйыштырды. Мұндағы біздің оқытушыларға, тәрбиешілерге, шушы педагогический составқа бик зоты тәхмәтлібіз. Көрмөшілерге Юргенде Ердем етуші Таяқ ісімі білен аталған айлық 15 октябрден башлап, ғадетте бір ай бойына дәуам ете. Бұ уақыт ішінде көрмөшілер үшін түрлі файдалы шаралар ұйыштырыла. Олардың проблемларын шешуге иқтибар тағында арта. Ердем Хайрия фонды бұ ішіні дайыми рәуіште, ел әйленесінде алып бара. Бүтін үмітлерім ашты кебек инде былай бич эренеп бетмеди инде, конечно. Мындагы бүтүн персоналлар, окутуучуларыбыз, хазыраттар бүтүнесе ну биздин менен как достор кебек отношениялар болду инде, жакшы. Бик зор рахмет аларга, эсенек саулык. Мына ашады, жакшы болду. Язып берди, желающий 20-нчы жылга ким келе деп. Мен жазылдым, ягдан келерге. Алла берса. Исен сау болса келерміз, яғдым. Не, барысы да, шаймында. Ауырты көр? Ауырты көр, ауырты көр. Кішілер де, келген кішілері де, бір рахмет айтамын. Бұл ерден әшілен кішілерге, кім спонсорларға, преподавательларға, воспитательларға, чистамында. Жымақ. От всего сердца, если вы позволите, я, конечно, ее хотел бы вам закрепить. Илдар Хазрет Баязитов Саратов өлкәсе Мәғариф министрлығы қаршындағы иштимағы шураның психология һәм педагогика үсешіне кірткен өліші үшін деген медаліне лайық болды. Бүләкне күрші түбәк министрлығының баш психологы Сергей Саратовский Қазанға келіп тапшырды. Ул һәм Саратов өлкәсе иштимағы ұйышмалары вәкилләре Ердем Хайрия фонды ішенлігін үз күзләрі білән күрді, һәм бередәгі ішлерінің профессионал дәрәжедә алып барылуын таныды. Ноябрь айында Ердем фондында Қазан Ислам университеты студентлары, Қазақстан дине әндәрәті вәкилләре һәм Татарстан дәүләт советының туризм комитеты рәйесе Сергей Иванов та булып китте. Нам нравится то, что отношение к нам. Ведь вы, наверное, знаете, что инвалиды вообще никому не нужны. Қазанға ғилми сафары барышында Құрәннің русшаға мәғнәуи тәржімәләре авторы Валерия Порохова Ердем фонды үзәгендә дә булды. Ул бір яқтан Хайрия фондының ішін юғары бәйеліп, тіңдәшсіз қызмет десе, екінші яқтан бірі дәшілі үшілеріні бақытлы кішілер деп атады. Шынки қызметтәшілері біз юзлерше кішіге тулы қанлы тұрмыш шартларында болырға мүмкінлік тудыра. Аның әжірін Аллах өзі берсін. Ердем фондының тірнекләндіру үзәгендә яңа төркем кардәшләребезне каршыларга әзерләнәләр. Биредә декабрьнең беренче көненнән үк хәрәкәттә шикләнгән кешеләр өчен бер-беребезгә булышыйк дигән шигар белән яңа тірнекләндіру курсы башлана. Әлбәттә, бу хакта без сезгә сөйләрбез. Видео журналыбызның бүгенге чыгарылышын Имам сүзе сәхифәсе төгәлли. Мин исә сезнең белән саубуллашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ауду биллахи мин шайтан раджим, бисмиллахи рахмани рахим, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат, мухтарам дин кардашларым. Инде Рабиул Аввал айлары тамамланып килә. Эш бу айларда бөтен мәчетләрдә пәйгамбәрбез алейхи саляту вассаламгә салаватлар әйттеләр, мәүлидләр үткәрделәр һәм пәйгамбәрбез алейхи саляту вассаламның тарихын ирәндек. Пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам бу җиргә изге гыйлемне китергән һәм гыйлем алып, гыйлем иясе генә булырга кушмаган, гыйлемне кулланырга кушкан. Һәм инде пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам бу дөньяга килгән булса, ул әлбәттә үзенең кардәшләрен, үзенең бу мизгелләрдәге сахабаларын әлбәттә гыйлемгә ияргә өйрәткән булыр иде, ләкин инде шуңа карамастан гамәлләрен дә кылган булыр иде. Һәм инде пәйгамбәрбез бу дөньяга килсә, ул күбрәк ятимләргә ярдәм кулларын сузыр иде, ул күрмәүчеләргә, начар ишетүче кешеләргә ярдәм кулларын сузыр иде. Һәм инде безнең дә фурсатыбыз һәм мөмкинчелегебез бар. Әшбу мұқтаж болған кішілерге ярдәм ету, әшбу мұқтаж болған кішілерге ярдәм қолларыбызны сузу біздің езгі ғамәлләребізнің бірсі. Һәм инде пәйгамбәрбіз алейхи саляту вассалам бұл ішлеріні хуплар еді. Һәм Аллах субханаһу ва тәғала изгілік қылған кішілеріні ярата, ятимлерге болышқан кішілерге Аллах субханаһу ва тәғала өзім болышырмын деп айткан. Һәм инде біздің дә 1 декабрьдан алып 15 декабрьға қадар Ярдәм мәчетебездә, Ярдәм тернәкләндерү үзәгендә
арбада йөрүче, һәм инде шулай ук ДЦП шире белән чирләүче кешеләр җыелачак. Шул кешеләргә дә без үзебез ярдәм кулларыбызны суза алабыз. 1 декабрьдән алып 8 декабрьгә кадәр әле Рабиул Аввал айлары бара. Шуңа күрә изге Маулид айларыбызны савапларын ала алабыз, һәм инде без бу изге гамәлләребездә бер-беребезгә булышыйк, бер-беребезгә үрнәк булыйк, һәм инде изге гамәлләрне күбрәк кылыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.